Değerli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Emre Çimen ben. Ela Çimen, Eymen Çimen ve Paris burada. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun, sizler de çok çok iyisinizdir umarım. Şimdi Ela'ya benim bir sözüm vardı. Dağda kamp yapacaktık. Aktivite yapacaktık. Şimdi bugün onu gerçekleştireceğiz. Paris'i aldık. Paris bugün bizimle beraber. Şimdi dağa doğru gidiyoruz. Bütün malzememizi aldık. Orada güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Kahvaltı yapacağız. Ve ondan sonra aktivite yapacağız. Şimdi dağda görüşürüz. Değerli dostlar, dün diyorum geldiğim yere geldim. Ayhan'la geldiğim yere geldim. Çocukları da oraya getirdim. Bayağı yol ama burası güzeldi. Buraya geldik tekrardan. Şimdi şu ağacımızın kalan yerini artık kullanalım. Ne kadar bereketli oldu bu ağaç. Şimdi bunu kullanalım. Ateşimizi yakalım. Başlayalım kahvaltımızı hazırlamaya. Haydi bismillah. Yandı. Şimdi yumurtalarımızı da koyduk haşlanması için. Eloş, ne haber? İyiyim. Beğendin mi burayı kızım? Çok beğendim. Çok beğendin değil mi? Kahvaltı yapacağız. Ne kadar acıktın? Vallahi ben kurt gibi acıktım, sen? Ben de. Elim ayağım titriyor vallahi. Elin ayağın titriyor. Bir senin o acını yerim. Tamam. Hemen o işe bakıyorum şimdi. Hemen. Tereyağıyla ekmeği de. 5 dakika olmuş. Olsun diyor, 6-7 dakikada. Hemen ondan sonra alıyoruz. Pekala, ekmeği de verir misin? Bir de tabağımızı alayım oradaki. Şu çatalları vereyim sana. Bir tane. Şimdi değerli dostlar, yumurtalarımız pişmek üzere. Şimdi şu ekmeklerimizi kızartalım. Ballı tereyağlı yapalım değil mi? Evet. Allah Allah Allah. Eloş, ben çok acıktım. Ben de. Eymen sen? Vallahi ben kurt gibi açım. Vallahi Eymen gel. Gel yanıma. Gel yanıma. Şey de getirin oradan isterseniz, taburelere oturun burada arkamda. Al kardeşim. Gel yanıma, yanıma da yanı başıma. Bu gençlikte neler geldi cahil başıma. 6.31 tamam. Suyumuz nerede oğlum? Suyumuzu dökelim ona. Soğumaya alalım onu artık. Pekala. Hayır. Şu an çok... Peçete bana bir tane verebilir misin, onu tutabileceğim? Paris'e de bir şeyler verelim. Paris'in de yumurtası var. Evet. Şu kremini siler misin? Orada. Tamam. Oldu mu? Oldu. Nerede? Ne arıyorduk? Peçete. Peçete gibi bir şey. Ah, onu verir misin? Şimdi buna suyunu dökelim, soğusun. Yumurta düştü. Neyse, o Paris'inki. Önemli değil o zaten. Ver. Şöyle. Paris de bayağı acıkmış. Yemek bekliyor. Evet, bu soğusun. Şimdi Tereyağlı çaydanımızı şöyle bir itelim o tarafa. Havamızı daha ortaya alalım. Evet, tavamız ısınmaya başlamış. Görüntü nasıl oğlum? Güzel mi? Baba, Ela çıkıyor, sen çıkıyorsun. Paris çıkmıyor bir tek. 01'i aldın değil mi? 05'i aldın. Aynen, 05'te. Yumurta falan çıkıyor, ekmek çıkıyor. Ben görünüyorum abi. Görünüyor. Hoppa. Senin taburen nerede? Gelecek. Şuna otur o zaman. Evet. Evet. Beğendiniz mi burayı?
Ben çok beğendim. Ben de beğendim. Bir o kadar da Ben bir acıktım. tane ağzıma domates alayım. Domates mi? Hı. Ela sen önceden domatese ne diyordun? Totomes. Totomes. Ela önceden domatese totomes diyordu. Ela'nın bir sürü şey var. Çantaya çança. Kança. Ondan sonra racuc. Curt. Cucuc. Hayır, ruja curt diyordum. Ha, çok güzel. Ruja curt Hatırlamıyorum diyordum. ki. Paris sen ne diyordun küçükken? Paris'te bu kadardı küçükken. Paris'in hatta videosu var. Bakayım ekleyebilirsem ekleyeyim bu videoya. Paris'in ilk aldığım zamanki videosu. Şöyle şu kadarcıktı. Baba yalnız Paris'in kafası görünmüyor. Olsun onu gösteririz biz. Bir tane korsa var büyük. Bazılarını versene bir. Neler? Geri. Paris. Göstereyim mi? Yok bırak onu hiç elleme. Şuradan bir domates kapayım. Domates herhalde hiç yemez. Daha gelince yedi. Açlık sen nelere kaldıysan. Dağların zirvesindeyiz. Hava güzel. Havalar Ayhan'la söylediğim videoda da artık son zamanlarıdır sıcakların. Biz dedik sıcaklar bitmeden kızımın da isteği vardı böyle. Sözüm vardı ona. Dedim onu da getireyim buraya. Eymen'le biz daha önce geldik de Ela'yla gelememiştik. Şimdi Ela'yla da gelmiş olduk. Hava güzel, oksijen güzel. Ben de geleyim. Gel. Babamına bir daha su dolduracağız. Domates gerçekten çok taze. Full mü doldu? Hadi üzerine şey yapsam. Bakayım. Yeter. Fazla acıktığı için sizin bıraktığınız kırıntıları yiyor. Hmm. Dolmamış. Ay gözüme girdi duman. Gözüme girdi. Bak, Tereyağımızı alıyoruz. Ekmeğe. benim Aman ne kahvaltım- tereyağı. Benim kahvaltım oluyor. Aman ne tereyağı. Şöyle yeter mi kızarmıştı sana? Daha Yeter kızarsın. yeter. Öyle yeter. Ben kahvaltıya ne kadar kızarırsa kızarsın ama ben kahvaltımı yemek istedim. Ben kahvaltıya sütümü koyayım. Baba bu ne? Çantanın ucunda çıktı. Kızım o da iğne iplik. Bir de zımbız var. Ne? Zımbız. Zımız. Tamam işte her şey var işte Ay, böyle. zımbız değil ya. Kamp için onlar. Ne bileyim hiç hatırlamıyorum ya. Ne hatırlamıyorsun? Cımbıza zımbız diyor da. Ha. İğne gibi bir şey. Böyle kutu gibi ama oradan bir açıyorsun sivri bir şey çıkıyor. Hmm. Öyle bir şey vardı şimdi. Kahvaltıya koyacaktım ya. Böyle. Nereye oraya koyacağız. Ben şuradan gireceğim. Şu odunlardan getir bir iki tane atalım altına. İnceden mi kalından? İncelerden.
Onları getirirsen. Tamam. Dikkat et düşersin. Kırıp da atayım mı? Getir bana ben. Orada kır. Kır orada. Hadi seni çizgicim. Nefis. Şu an baba Efendim. tereyağı istiyorsun ya. Hı. Ağzıma löp diye sokasım geldi. Ver bana baba bunları. Yaprak bile Soyayım mı? Soyalım evet. Bunlar hangi tabaklar? Tabağımız var mı? Tabağımız sanki kalmadı gibi. Şöyle yapacağız. Nasıl yapacağız? Ekmekleri şu şeyin üzerine alalım. Ahşabın yumurtaları buna yapalım. Gerek yok ki. Niye? Yumurtayı soyayım. Kabuklarını bir başka bir yere koyayım. Ben buldum. Yumurtalardan dilimleriz. Ama tamam öyle de olur. Fark etmez. Peçete de var ya azıcık böyle koparalım. Olmaz. Kabuklarını üstüne koyarız. Kabuklarını tamam öyle koyacağız evet. Tamam bu kadar yeterli zaten bir tane peçete. Evet Paris her yeri kaplıyor şu an. Paris. Kameranın önünde ya. Paris hadi. Bunların ekmekleri onun üstüne koyalım tamam. Tamam öyle yapalım. Paris dur yeri kaplıyorsun. Paris. Paris gel. Paris gel. Gel Paris. Paris gel. Paris. Paris gel. Gel kızım. Paris gel. Paris. Gel Paris. Paris. Ben de gidiyorum. Habeley. Her şeyimizi de şuraya koyalım. Domatesini de orada. Ha, tamam şunu. Senin miydi? Ha, benim. Tamam. Vallahi ben başlıyorum. Hadi Ben oraya bakalım. geleyim mi? Gel. Hadi yumurtaları da getir. Bismillahirrahmanirrahim. Belki tereyağı da yer. Şu tereyağlı ekmek şeyin Paris'in Tamam. yumurtalarını da ver. Tamam o zaman. Vallahi bismillah deyip başlıyorum. Aklım dönüyor. Video açtın mı bu arada sen? Hı hı. Ben de alayım. Allah. Değerli dostlar. Sizin için. Güzel mi? Harika ne güzel helal. Ben de deneyeyim. Aslında öyle yiyor. Vallahi öyle açım ki. Ela. Ben de açayım. Şöyle yumurtamızı. Ağzını kapatalım. Ben de yemeğim. Aboneler gelsin bakalım. Şurada.
Paris. Çok acıkmışım. Ekmeğimi de yiyeyim, kabuğunu. Ben burada 5 gün bile kalırım. Periz'le başlayacağız dedik ki rejime. Dün tam 10 tane badem yedim. Bir tane şey yedim. Domates şu kadar. Başka hiçbir şey yemedim. O dünden bugüne geldim. Ama gerçekten bayıldım artık da. Saat şu an öğleni geçti. Daha yeni yiyoruz. Kahvaltıyı yeni yapıyoruz. Geç kaldık. Burası da uzaktı. Çok uzakta. Arabayla gelmek acayip, yani bir yere gitti beğenemedik. O yüzden bu kadar açık. Açız. Kahvaltıyı yaptıktan sonra ne yapılır başka? Bu güzel bir ortamda, gerçekten harika bir ortamda kitap okunur. Evet, önce Eymen'e soruyoruz. Eymen, merhaba. Merhaba. Kitabın ismini öğrenebilir miyim? Pollyanna. Pollyanna. Evet. Kitap okuyorsun. Evet. Sen haftada kaç kitap okuyorsun? Haftada 10 tane okuyorum. 10 tane okuyorsun. Aferin sana. Peki şimdi Ela'ya soralım. Ela'cığım merhaba. Merhaba. Senin kitabın ismi ne? Nasrettin Hoca. Nasrettin Hoca. Kırkır. Evet. Kırkır mı yazıyor? Evet, 40 yazıyor. Evet. Sen kaç tane kitap okuyorsun haftada? 10 tane okuyorum. Sen de 10 tane okuyorsun. Aferin sana güzel kızım. Kitap okumak ne kadar faydalı biliyorsunuz değil mi? Evet. Evet. Şimdi benim kitabıma bakalım. Benim kitabımda İlber Ortaylı Bir Ömür Nasıl Yaşanır diye adlı bir kitabı. Bakalım ki İlber Ortaylı'ya göre bir ömür İlber Ortaylı'nın kaleminden nasıl yaşanırmış. Ona bakalım. Şimdi kitap okuma aktivitesi yapacağız. Evet. Şimdi 1 saat kitap okuma zamanımız var. Tamam, 1 saat burada kitap okuyacağız. Tamam. Hadi bakalım. Baba istersen sen şunu. Yok, ben istemiyorum. Teşekkür ederim. Tamam. Ben gibi yapayım. Bu arada şöyle yapalım, en çok sayfa ya gelen kazanır. Anlaştık. Ben kaldığım sayfayı okuyacağım. Tamam. Kaçta kalmışım? 240. Şöyle. Kitap. Şimdi kitaplarımızı okuduk. Arabamıza malzememizi koyduk ve gidiyoruz. Ela'cığım sana bir şey soracağım. Evet. Kitap okumanın bize ne tür faydaları vardır? İlk başta beynimizi geliştirir. Evet. Ondan sonra da kelime dağarcığımızı geliştirir. Evet, beynimizi geliştirir ve kelime dağarcığımızı geliştirir değil mi? Teşekkür ediyorum. Şimdi Eymen'e soralım. Eymen'cim merhaba. Evet, merhaba. Kitabımızı okuduk, çok güzel. Kitabın bize ne tür faydaları oluyor? Yazma ve okumamızı geliştirir Evet. ve daha güzel cümle kurmamızı sağlar. Evet, teşekkür ederim Eymen'cim. Hadi bakalım. Sana soralım babacığım. Tabii ki. Kitap okumak var ya, çok güzel bir şeydir. İlk önce okumanın vermiş olduğu huzuru arttırır. Bu bir huzurdur. Bilgi her zaman çok değerlidir. Ve ne yapar? Odaklanmamızı arttırır kitap okumak. O yüzden buradan herkese en az haftada 3 kitap okumasını buradan rica ediyorum. Herkes en az haftada 3 kitabını okusun. Tamam mı? Şimdi hadi yürüyüşe çıkalım. Hoppa. Hadi bakalım.
Bir yürüyüş yapalım. Şey biliyor musun Ela sen? Ne? Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Başka şarkı biliyor musunuz böyle? Bak bu pati kimin izi? Bak. Köpek. Kurt izi mi? Yok. Bu kimin izi biliyor musunuz? Baron'un izi. Baron Reis buraya geldi. Ha. Bu da Paris Reis. Yavaş kızım. Düşersin. Dikkat et. Yavaş. Çok güzel bir yer. Evet. Koku nasıl? Kokuyu alabiliyor musunuz? Çam kokusunu. Ben alamıyorum burada. Hasta olduğun için. Evet. Vallahi ben bal gibi alıyorum. Alıyorsun değil mi? Ama mutlaka güzeldir. Gerçekten güzel. Mutlaka ve gerçekten güzel. Burayı sanıyorum orman yolu yapmışlar yani. Allah korusun yangın vesaire çıktığında ulaşım sağlayabilmek için açılan yol. O yüzden bu ağaçları da kenarlara doğru koymuşlar çıkarıp mecburiyetten. Çünkü bu ormana giriş yapılabilmesi için. Evet. Bu arada like'ları unutmayalım. Like'ları unutmayalım değil mi? Hep unutuyorlar Ela biliyor musun? Ya. Gerçekten. Hep unutuyorlar. Bir bakıyorum videolara çok az like var. Diyorum acaba diyorum neden oluyor? Şimdiden like'lara like tuşuna bassınlar. Evet. Evet. Rica ediyoruz. Ve abone olma tuşuna bassınlar. Ve abone olma tuşuna da basın. Bizi desteklesinler değil mi? Evet. Nasıl desteklerler bizi? Abone olarak, beğenerek, videolara yorum yaparak bizi destek olabilirler. Değil mi? Biz de o zaman çok like'lar gelirse daha da bir sürü videolar çekeriz. Evet. Yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Kitabımızı okuduk. Yürüyüşümüzü yaptık. Şimdi çiftliğe doğru gidiyoruz bu güzel yoldan. Değerli dostlar çiftlikte görüşürüz. Değerli dostlar bahçeye geldik. Köpeklerin sevincini size göstermek isterdim ama açtım ben de hemen. Şimdi öncelikle şu marketimizden hop yumurtalarımızı alalım. Oh. Mavi yumurta mis gibi. Eymen'cim bunları şey yapalım. İçeride şeye koyup gelebilir misin? Tabii ki. Yumurtalarımızı. Şimdi Ela'cığım şunu bir tutar mısın? Gel bırak onu yavrum bunu tut. Geldim. Tamam. Heh. Şimdi köpeklerimize biz güzelce yemeğimizi yedik. Şimdi sıra onlarda. Değerli dostlar buradan bir şey yapacağım. Güzel bir firmanın reklamını yapacağım ama herhangi bir şeyim yok o firmayla. Belki habere bile olmayacak onun reklamını yaptığımdan. Buradan Marka Mama'ya teşekkür ediyorum. Neden? Marka Mama gerçekten sipariş verdiğimizde hemen siparişimiz geliyor. Güzellikle paketler çok güzel geliyor. Buradan Marka Mama'ya teşekkür ediyorum. Ben onlardan alıyorum genelde kuru mamaları. Biliyorsunuz benim asıl öğünüm kuru mama köpeklerde. Sonrasında kır onu kızım ona. Sonrasında şey yapıyorum. Kışa doğru işte yine kuru mama var ama kışa doğru şey veriyorum. Kemik suyu falan veriyorum. Şimdi Ela 2 tane daha yumurta getirir misin? Şu Onu da kır. Allah. Yumurta Olmaz dur bakayım. Dur. Çekil oradan. Oradan sen bir çekil. Yumurta var. Dök bunun içine. Elim de gitti. Bir şey olmaz. Şey oradan bir çekilir misin? Çıkar mısın? Tamam. Bak ben bir elimi yıkayayım mı? Yıka. Tamam. Ben gideyim. Minnoş ya. Şuradan ben 2 yumurta alayım geleyim hemen. Şey yapmasın. Tamam. Buna döker misin? Az daha dök. Tamam. Biraz daha döker misin? Tamam. Şimdi gel. Elacığım öyle yapma. Dök şimdi ya. Dök. Tamam. Azıcık daha dökelim. Tamam. Şuna dökelim şimdi.
Ver oğlum bana bir. Şöyle bir yapayım. Sezar'ın ağzı sulandı Şimdi bu baron. Baron gel. Gel baron. Baron'un ha. Bu baron. Sezar gel. Sezar. Sezar. Bu da ben. Onu da Hera'ya verelim. Bu da küçük kızımızın. Ağaç gel. yerinde. Bak yerindeyiz o zaman gel. Al. Sen ne oldun? Gel. Gel şuraya. Baba şeyde yiyor. Ye şunu da. Arkadaş olduğu için paylaşıyor. Sim sabunu getirelim mi? Sabun burada var. Burada var ya. Suyu aç bakalım. Suyu açar mısın? Çok açma. Herkese afiyet olsun. Kombişler. Sezar. Al Sezar. Bitti bitti babacığım. Evet değerli dostlar. Köpeklerimizin yemeklerini verelim. Onlar da yesinler. Verdik yesinler daha doğrusu. Bugün onlara böyle bir menü yaptım. Sabah onlara atıştırmalık verdim ama şimdi asıl öğünleri bu. Şimdi onu yesinler. Buradan Marka Mama'ya tekrardan teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel çalıştığı için yani disiplinli güzel çalıştığı için mamaları alıyorum ben. Paketli güzelce geliyor buraya. Çok düzenli çalışıyorlar. O yüzden teşekkür ediyorum. Herhangi bir şeyim yok onlarla. Anlaşmam vesairem, reklam ücreti vesaire bir şey yok. Belki diyorum ya haberleri bile olmayacak bunları söylediğimden. Ama işini güzel yapanı seviyorum. O yüzden Marka Mama diyorum. Şimdi ben uzun yıllardır oradan alıyorum. Şimdi bunlar yemeğini yesinler. Ondan sonra geceyi çıkaralım. Bir o da bir dolansın, fırlansın. Bu arada ben bir kahve içeyim. Görüşürüz. Şunlara kız. Haydi bakayım. Kaşa. Öyle. Gel Baron gel. Gel Baron. Baron gel. Baron. Gel. Gel bakayım paşa. Baron. Baron. Ela getir onu bana. Seni kıskanç kız seni. Gel Baron. Baron. Baron al. Baron. Aslan Paşa. Baron'un rehabilite edilmesi lazım. Çünkü neden? Hemen nefes kontrol. Neden? Öyle kucağa falan alınca gerçekten çok aşırı korkuyor niyeyse. Vardır bir sebebi muhakkak. Haklı bir sebebi vardır. Benim de atım bu. Senin de atın mı? Evet. Kır atın. Kır atı sorarsan. Yedidir yaşı. Ne haber lan Sezar? Sezariko. Ne haber? Zayıf. Zayıf mı Sezar? Nasıl zayıf? Zayıf zayıf. Tosun gibi.
Nasıl? Tosun. O zaman Sezar'ın adını Tosun Sezar koyalım. Oo, benim uşaklarım yerine girecek. Geç. Geç. Versene bir tane. Benim kartallarım bunlar. Gıy. Geç. Geç beni vurursun, geç. Baba şu çok büyük. Dur onları da alayım, dur. Al. Ay. Dur Allah ben alayım. korktum lan. Baba. Of, kafamı da vurdum. Ya bunlar çok tatlı. Bunlar benim kartallarım. Kartallar geliyor. Hadi bakalım. Tombul Sezar. Tombul. Kendileri yerlerine girmek istediler, o yüzden koydum. Sezar. O da güzel. Tombul Tavuklarımız nerede? Sezar. Tombul Sezar. Tombul Sezar. Tamam. Tavuklar nerede Ela? Üst kata çıkmış olabilirler mi? İkinci kata. Ya buraya mı? Hı hı. Ela bir bak bakayım neredeler? Allah Allah, tavuklar yok. Bir ara kaldı onları çitten atlatıyordu da. Babam hem buraya bak hem oraya bak, hadi. Şu geceyi açayım ben de bu arada. Çekilin ey gafiller! Çekilin. Bolu Bey geliyor. Bolu Bey'i de, Doru Bey'i de, Kır Bey'i. Vay yavrum be! Vay. Gel. Hemen sen çok yavaş vur. Tamam, al da gel. Ha. Hay yavrum be! Adamım gece! Sezar görmek, gel buradan. Karışık var. Aferin bize. Baba! Tavukları yemesin. Yemez. Kuyruğa bak Eymen. Baba! Tavukları yemesin bu. Oğlum yemez. İlk tavuk da orada. Tamam açsın aşağı indir. Aşağı inmeyeceksin sen gel. Sen gel. Sen gel at geliyor. Ela gel. Şşş Ela gel. Çabuk gel. Ela gel. İnme Ela aşağı inme. Hay yavrum be! Sabah. Ela inme gel. Ela geç şuraya. Burada geceyi bir antrenman yaptırdım. Koşturdum onu. Bayağı da eğlendim. Güzel oldu. Ondan sonra işte yemeğini falan hazırlayıp yerine koydum geceyi. Üçkağıtçı bir yukarı çıkıyor bir aşağıya. Var. Burada bir bıdık var. Ağzını yediğim. Burada bir Mia var. Mia. Ağzı yerim o dişleri. Şimdi eve geldik değerli dostlar. Eve geldik. Burada Mia'mız ve bıdığımız var. Mia ameliyat ettirmiştik biliyorsunuz kısırlaştırmak için burasını. İyileşmeye döndü. İyileşiyor hatta. İyileşti hatta. Azıcık bir şey çıkardı benim kızımın. Benim toşun kızımın. Bıdık zaten hemen iyileşti çok şükür. Oo cici ben yerim ben. Şunlara bir bak ya. Oh. Canlar. Değerli dostlar, güzel bir vakit geçirdiğimizi düşünüyorum. Siz de umarım keyif almışsınızdır. Elacığım kapanış sen yapar mısın? Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. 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 Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Görüşürüz.